Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para pendengar yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita diberikan peluang, alhamdulillah satu hari lagi dalam bulan Ramadan bersama keluarga tercinta, masya-Allah dengan penuh nikmat. Alhamdulillah kita diberikan peluang satu hari lagi untuk hidup di atas bumi Allah, peluang untuk melakukan kebaikan, peluang untuk kita berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, peluang untuk memainkan peranan kita sebagai khalifah di dunia ini, dan peluang untuk bersama dengan keluarga tercinta pada bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah ini. Alhamdulillah. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, yang kita tidak akan dapat terhitung nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 18. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim. Dan jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak dapat menentukan jumlahnya. Sesungguhnya Allah benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Saya yakin Ramadan kali ini merupakan Ramadan yang amat berbeza dari Ramadan-Ramadan yang sebelumnya. Ramai di antara kita yang sedang bersedih kerana pastinya kita terkesan dengan kejadian yang berlaku di Timur Tengah, khususnya di Gaza, Palestin. Ini adalah perasaan yang wajar bagi seorang yang beriman kerana hati seorang yang ada benih keimanan dapat merasakan kesakitan dan kesengsaraan yang dilalui oleh orang lain. Baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim mathalul jasad." Yang bermaksud perumpamaan kaum mukmin dalam berkasih sayang dan persaudaraan sesama mereka adalah seperti satu jasad. Idza ishtaka minhu 'udwun tada'a sairul jasadi bis-sahri wal humma. Jika salah satu anggota badan sakit, maka seluruh badan akan turut merasa sakit dengan berjaga malam dan demam. Hadis tersebut mengingatkan kita tentang kesatuan kita sebagai sebuah umat. Jika ada di antara kita yang susah atau sakit atau merana, pasti hati kita akan rasa tidak tenang dan emosi kita akan terganggu. Apalagi dengan adanya media sosial seperti Facebook, Instagram dan WhatsApp, kita menjadi lebih peka dengan apa yang terjadi di seluruh dunia. Mahu tidak mahu, kita akan membaca berita-berita yang menyedihkan. Kita akan melihat gambar-gambar yang memilukan. Dan kita akan menonton video-video yang pastinya akan menjejas emosi kita. Dan mungkin menjadikan kita sukar untuk menjalani tugas harian kita. Para pendengar sekalian, ini adalah perasaan yang mana kita tidak keseorangan. Perasaan yang mana setiap orang akan melaluinya. Sebab ini adalah perasaan seorang yang beriman. Lihat sahajalah makanan yang terhidang di depan kita sekarang. Saya pasti ramai daripada kita yang akan rasa sedih dan akan terfikir akan saudara-saudara kita yang sedang kelaparan. Dan mungkin mereka tidak ada makanan untuk berbuka puasa dalam bulan Ramadan ini. Saya juga yakin ada di antara kita yang mungkin rasa serba salah untuk menikmati juadah yang sedap kerana memikirkan mereka. Muslimin dan muslimat, ketahuilah bahawa apa yang kita rasakan, perasaan kita adalah perasaan yang wajar. Dan yakinlah apa yang kita rasakan, kita tidak keseorangan. Ini sebenarnya perasaan yang akan mengukuhkan lagi ukhuwah dan kasih sayang di antara kita. Dengan perasaan ini, kita akan menjadi umat yang bersifat empati dan tidak menjadi umat yang narsisistik.
kita mampu merasakan kesakitan dan kesengsaraan orang lain. Ini adalah ciri-ciri yang penting bagi orang yang beriman. Ini juga adalah tanda yang hati kita ada benih keimanan dan hati kita dilembut dengan keimanan ini. Ini juga adalah salah satu objektif bulan Ramadan yang mana kita berpuasa untuk merasakan susahnya keadaan orang yang sedang lapar. Bayangkan kalau kita tidak sabar untuk berbuka setelah beberapa jam berpuasa, apalagi saudara-saudara kita yang berbulan-bulan tidak dapat menikmati makanan yang sempurna. Justru itu, ia menjadi satu dorongan untuk kita bersyukur dengan nikmat yang kita ada dan menjadi satu dorongan untuk kita membantu mereka sedaya upaya kita. Malah ia menjadi satu kewajipan untuk kita membantu mereka dengan nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita kerana mereka adalah sebahagian daripada anggota kita. Namun begitu, bantulah dengan mengambil pendekatan yang berhikmah, pendekatan yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk sentiasa menguruskan emosi kita dalam menghadapi cabaran-cabaran kehidupan. Janganlah kita ikut cara-cara yang mungkin bercanggah dengan syariat kita. Janganlah kita ikut emosi kita dan berkata-kata yang tidak baik. Dan janganlah kita ikut emosi kita dan kita berbuat jahat kepada orang yang berbuat jahat. Kita diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk sentiasa membalas kejahatan dengan kebaikan dan tidak melakukan kejahatan walaupun orang lain melakukan kejahatan. Pada setiap keadaan, reaksi dan respon, masyarakat Islam kita harus berpandukan prinsip dan nilai-nilai abadi agama. Ini bertepatan dengan panduan baginda sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu imma'atan taquluna in ahsanan nas ahsanna wa in zalamu zalamna walakin wazidnu anfusakum in ahsanan nasu an tuhsinu wa in asa'u fala tazlimu. Yang bermaksud, janganlah menjadi orang yang mudah terpengaruh, yang berkata jika orang lain berbuat baik, maka kita juga berbuat baik. Tetapi jika mereka berbuat kezaliman, maka kita juga berbuat kezaliman. Namun tetapkanlah pendirian kita. Jika orang lain berbuat baik, maka kita harus berusaha untuk berbuat lebih baik lagi. Jika mereka berbuat jahat, janganlah kita melakukan kezaliman seperti mereka. Ini adalah mengikut hadis riwayat At-Tirmizi. Reaksi terhadap krisis ini juga tidak terkecuali dari prinsip tersebut. Secara khusus, masyarakat Islam harus memberi tumpuan kepada pendekatan berhikmah dalam menangani krisis di luar negara seperti yang berlaku pada masa kini. Nabi SAW juga telah memberi panduan agar reaksi kita mengikut nilai-nilai yang telah disemai agama dan diridai Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW telah bersabda ketika anaknya Ibrahim wafat, Innal aina tadma' wal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Yang bermaksud, sesungguhnya mata ini menangis dan hati ini berasa sedih. Namun kami tidak mengatakan sesuatu kecuali yang diredai oleh Tuhan kami. Dan sesungguhnya dengan perpisahan ini, wahai Ibrahim, kami berasa sangat sedih. Ini adalah mengikut hadis riwayat Al-Bukhari. Para pendengar yang saya kasihi, marilah kita sama-sama mendorong satu sama lain untuk mengambil langkah yang terbaik dalam kemampuan kita untuk menghadapi dilema, ujian serta krisis yang sukar lagi mencabar di dalam kehidupan kita ini. Dan marilah bersama kita kembali kepada Tuhan yang Maha Berkuasa dan memperbaiki hubungan kita dengannya lebih-lebih lagi dalam bulan yang penuh mulia ini. Dengan itu, saya ucapkan selamat berbuka kepada semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.